Tala Fou nei tula ai alo maia o nisi ne Otootoga o tātou Tala Fou mo le nei vaiaso. O loo whawa ulawa ngā singa an matanga ringo tina matamaitai, a tina e o awhio anga maanga whesotai, e le vaenga o lo ngā whamawhalalanga ta itasi uporo masawai. E le komiti whautua a le matanga luinga. E se forono whalalanga sa o atu iei le komiti langa e peo le whalalanga a le komiti pitonu, komiti satufia, komiti papai puleia, o le awaluma a ngā utaivai, komiti siutu, mafutanga tina AOG i fonga savai. O le komiti whale lima, komiti malai fanga, komiti sapini, teine o le fanga o neone si ufanga i fanga, ini e tina matamaita i lalo malava, komiti tina matamaita i vai a fai, whalalanga whale tua matausi iwa. O le aunga male whamoe moe o le nea si singa o le tuliloa ina lea o le ngā solonga o le langaina, o le ia Samoa tina matamaita i o whalalanga, a wale fuatanga o lo olo manei le masina o mei, o le nea si singa e whautua ina ai mtalalanga, o tosi ma le momosi o ie, ina ia mautinoa o lo mulmuri ta iala, o whainga whaavai ua mai au na whaata o toi lima ta ina ile langaina, o le ie Samoa. E ono whalalanga na mawhai o na Asia, mana mawaile o whai e tolu sfuru tolu. Na whawhetai e le pūlenga na malanga ati le motu tele, matua o ma au se papo whalalanga uma, mo le langaina o le ie sai, a wā o se tasile o mea sina Samoa. Ili ngata i matua u ai asui tamaita i wafio anga uma o lo lango i le polo kalame o le i Samoa. E ala i le tau longo ma le wha mau popo i a tina e o manuia o tina matamaita i. O lo mawhanawhana pea lango na mātua ia atapana ma maima pele nato o whalelau ni uta. I le maliu whaafua se ia i o le la alolo na lua le atali ia James se fulufitu tausanga le matua. Ona ole ngā solo atu o whaamawhanawhananga mai o lātau ainga, ai maise o whaawhiangainga mai isi e kālesia, sa whesoasoani iai James a o soifua. Masauno aile tamaya atapana, po ai ea la ua o atuai whaawhiangainga au nā lea tua e whaamawhanawhanatu. Peitai, o avea ma awala e toe tala noa aile tamaya pele nato i lana ngā ruenga sa whai, o le whaatutu o lotu fau. E pei fo ona vala awina ai i le atina eina o le ekalesia kerisiano faulia le Faith City i lo lato pitonu. Mai na alu le ngā luenga o le malu, a whai nai lolo na tua, ma wha awa wai loelo nā tali i a James, o le lato au lotu e tele i tangata mātutua. Ai sa avatu e James ana wō, ma o lato ngā lulue i le whawina leo le malu mua lato tāpua inga i le atua, sa whaatupe mai lava ele ofisa autu o le Faith City i Australia. Whamtala atapana, na manuia le taunu unga ma umale ngā luenga a wānala o na whaulu falsa, ina ua tupu fo i tangata lotu mai le tootolu i le amata o na iai a inga o lato pitonu. Maumusa ai le malu mua le Faith City i Samoa i whalelau niu, i le masina o te se malua o lua wha, ma amata i loa o nololotu atu wo a James. Ma moli mawai pea e le lato whawhiangainga i teimi o mawhitanga au Tala Fou, e tau la mua lava James i le avatu o se wo fau i le lotu. Peitai, o le aso forai le taluai sa whai fo i mawhitanga au Tala Fou, ai o le aso sa fo i sa whai o ngā mea e whai le lato whaatala lei i le afiafi. Ai sa le whaatau nuina ona o le lolo wao le tau i le afiafi le o le aso sa, le na tupu le wha le tonu. Ai ole oli o langona o mātu o James i le taimi nei, o a inga o le lato au lotu sa valavala, lea ua toe foi umatu e wha mawhanawhana ma tautino o lato o le ato e foi umatu le mawhitanga le Faith City. O James e la lata umatu i ai Tala Fou o le lato pitonu, e whai wo le lei, ma whai o se whata ita inga e le ula e le inu awa. Ma moli mawina foi e whawhenga ingo isi e kāle sia na o atu e wha mawhanawhana ina ua mautala, o le amisia le atali a wana te whaia umalava la tau au, o le a lava ngā ruenga e wala au lava i a James e pei o le moa ino le vau. Masau nolta mai a atapana, i le tātou whaatala noanga, o ai e alo nā tali o mai ei tangata o le atua i lona whale. Pei tai ai fo o se whaamanatu le a le atua pe ona ia sau noa, i au nanga māsani ai, tusa pe lolo wā le tau. Ua sili ai nei le tolu masina talu ona le o toe mawhai ona tuu ni maliu, o a inga i le whale maliu o le whale mai o le tupuatam se se mea o le mtotua. Vanga na ai maliu o mata upu tau le ofisa o leo.
Ai o ta ua le vaenga mai le potu su e o ngafa ma le vaenga o le whalimaliu ina ua tātou whasilingia. O maliu o lo o iei la lo le pui ngā leo e iei le pusa po le container whaapitoa o lo o te wai. Pei tai o maliu la vaia a inga o lo o whaia peanga masani e pei o le whaongao o nanga tau whalimaliu tuma o tila tāne i le whalimai matotua. E lua isi maliu lea o lo o tali ai se tala mai leo. E au fiai le atali i sulfitu tau sanga lea na maliu whaafuasei. Ina ua tau mia i le niu le sa taluai. Ma le maliu lilo o stas fo o atali na mawatulo na tino le whaita waso talu o na sue inu fau. O ngā luenga wha atino le whalimaliu o le tupua tamsese mea ole o ta ua le vaenga o ngafa ma le vaenga o le au nanga ina ia toe whaia iai ngā luenga wha atele a tili atu. O le tatalo le pulenga o mtanga luenga o a onga i le pulenga o le malosi tau el tise po le EPC ina ia alofangi atu le wha moe le mtanga luenga e wha umai le so ia wha ola atu pēl ele tise i malifa mo tāpen pinanga whanawa o ngai neva yaso ai o le awai mai ai o uso i Samoa i sa e sa lato fo i sao le wha moe. Ua wha mai a mai ai i malifa le vaiaso wha apitua o le ngangana ma le nganuu lua o lua lima. E peo na amata mai ai le asonga fua ia sau i sa vai. Malangi o le fioanga na whaatino i le kolisi ia sau. O le solua aso sulta si o matilen whaasolo nei le fioanga pua. Mona vivi inga sa whaatino i le kolisi ia moa. Ai solulu na o mai ai lo i upolu. E langi vivi inga. O le fioanga solo len whaatino le kolisi o anoa maa. O le stofia na nafio vivi inga o apia e peo na langi kolisi o sangatu Yusefo. O le kolisi o le sofitu i lalovaya, ma le kolisi o teine papauta. Ae o le whaafianga tu whaatasi a whanau e tutui la mamanua, i le whaamoe o le nei vaiaso, pei tai. Ua tawalungai i le so, le sofrei le sufa, le vaiaso le ngangana, ma le anganu i whaafianga tu whaatasi, a alo ma whanau i Samoa nei, ma tutui la mamanua. O se whaamanatu o le ngangana ma le anganu o Samoa, ia whaataua e pei una aunga iai nei vaiaso atoa, wafua e fo ina talo sia le ola whaawau o le eltise, e pei una talo sangai le mtanga luenga wa o ngal pulenga o le EPC. Ai nisi o tala. E taunu wai le fiafina nei le valelo le Twin Otter a le Samoa Airways le na malanga atu mo ngā luenga e siti ailo na saonga le mui kanata. O le valele le na malanga le masino me o le lua o lua wha, ma ua whailo mai le pulenga le Samoa e Samoa le ono le fiafio le so e taunu wai i whaleo lo. Ina ua mai ai le wha moe na avatua i kanata mo ngā luenga e peon fuafua. O le isi leo valele o lo tausia le vao malanga i tafuna mo whaleo lo. E le tausanga taluai na ta wai le whaamtalanga le Samoa Airways o pailate mai i kanata a le Plane and Parts Limited o le company kanata le ana malanga mai e vatu le va o le malanga na whaopopo ai i si tane o suau u mo le malanga umi le ana alua tui whaleolo i hilo i hawa i sulimai tula na malolo ai matue whaawa wai i Santa Maria i California a o le i whaawa watu i Calgary kanata. Na ta ueleli i pule sili o le Samoa Air i le tausanga taluai ia me sa ia i le wha moe e toe taliu mai le waa ia Novema o le tausanga taluai mo le pisi o aso fia. E lua wa al Samoa Air lea na tu e wha le company lea le Unity Aviation i kanata peitai o wala au lia mai nei le au wha asalala we mo le mawina le taunu o le waa i le fiafio le so. Ai nisi o tala. Wa mai a tau awai e le fiunga i lea mo malo tutu tasi o Samoa. Le fiunga tuim le li whana wa le toa soala vi le lua. Tusi tau o loa o le sui o malo no way i Samoa il vaiaso nei. O le whamtalang pala wa i tele mai le ofiso le malo o ta wai o le sotofi. Le ana whai ai le sauni ngalo i o le fo ila asanga. I le maoto le ofiso le ao le malo i vailele. O le sunga Anne Crete Risi o Norway. E alala i Australia, ai o le awhiwa se lau i vaivan amatai le whiosiosia inga lea a Samoa malona atunu. Ma whaawau mai ai o la so tanga i ngā runga tina e mō malo e lua. Ai mai se o le sao o Norway i mea whail Pasifika talu mai le lua o lua tasi. O le isi lea atunu ua telelo na sao i tupe mo le Green Climate Fund, ai o le pulea le leo ele a fiango fia i swinga o le tau. E au fia ai le plokete o le au vai tafe o vai singano.
Otootoga nā tātou Tala Fou mole ni vaiaso Samoa. Sisi ona whaapoponga i le vaiaso fou ai mole taimi nei. Manu ia taurumanga o tuele nei aso.